дитича бен ца хуьлу нехан гӀуллакхе хьажар. Дог цӀена хила веза. Даимна цхьанна пайда хуьлуш, вукхунна зен хуьлуш, цхьаъ воьлуш, важа воьлхуш хуьлийла а дац. Дуьне хьийзаш хилар дика ду, амма бакъду, диканел вонаш дукха йина къам ду вай. Ахь муьлххачуьнга а ладоьгӀуш хьекъал долуш ву, диканехь, вонехь къинхетаме ву, комаьрша ву, Делах кхоьруш ву. ТӀаккха хаттар хӀутту, и сингаттам мичахьара бовлу те вайн къоман алий. Делахь наггахь бераш санна хуьлу вай, лардан дезарг тасе дуьтуш, лело дезарг дицдой дуьтуш, кхера везачуьнца майра хуьлуш, хьайн сий дойучуьнца лераме хуьлуш. Дуккха а ю вайн ледарлонаш. Уьш вайца йолу дела, новкъа хеташ дуьйцу ас иза, уьш дӀаяларе сатуьйсуш. Оха беш болу болх уьш дӀаяхархьама хьажийна болу дела, царах лаьцна тхайн дийца бакъо ю аьлла хета суна. Вовшех тешар, вовшех дашар, вовшийн ларар – иза дара вайн вовшашна ден долу гӀо. ХӀоранна шен-шен цӀе хиларх, шен-шен да-нана хиларх Дела цхьаъ ма ву вайн. Луург, лоьхург, кхоьрург цхьаъ ма ду вайн. Вовшех леташ волу шиъ мостагӀа ма ву ша-ша верна кхоьруш, тӀаккха ваха лаар цхьаъ ма ду вайн. Шена наха дича мегар доцу хӀума нахана ма де вай. Оццул хазачу сибатахь вайн Дала кхоьллина а хилча, вайх къинхетам бан и кийча а хилча, вай дан дезарг ма кӀезиг дара-кх. Иза а ца дича, вай мича дикане сатийса деза? Вайна вон деача, вай хьаьнга кхайкха деза, муьлхачу юьхьца? Дуьненан даьхни чӀогӀа дезаро, иза вовшашкара схьаийзадаро чам бойу вайна юккъера. Йоккхуш ерг дукха хан ца хилча, вайна кхечу къаьмнел вай лакхара хеташ хилча, царна а хетийта вай иштта? Цара вай муха дуьйцу вайна ма хаьа, иза бен доцуш ма хета вайна. Вай йитинчу цӀерца лаьттахь яха езаш ма ю вайн тӀаьхье, вайл тӀаьхьа. Дала кхетам, собар, барт лойла вайна. Дела везачех а, Цунна дезачех а дойла вай. Вай доьхург Дала вайна дала лууш хилча, Цо бохург де вай.